ลองกินแล้วเพื่อสร้าง legendary taste spoon ด้วยนะ ไม่บอกใครบอกไม่ได้ This is one of the best lobster มันเค็มโบนมาเรื่องกับ ๆ lobster มันปนกันไป ไม่เคยเอาโบนมาเรื่องกับ lobster มากินด้วยกันไปก่อน pairing with Château Palmer 2012จริงวันนี้ได้มากินจานนี้คุ้มแล้วอะ lobster with the red wine Bordeaux left bank not right bank is it It's more interesting. It's very good. The sauce is very good. The sauce, we do a lot of research, a lot of drinking. I'm glad you enjoyed. Today is special event Château Palmer wine dinner with two chefs, Chef Alain Roux from Waterside in the Michelin star chef and another chef is private chef from Chateau Palmer. He's from Mandarin, Hong Kong. Yeah, at Author Lao for welcome drink first. สวัสดีค่ะ จะเป็นแชมเปญเวลคัมดริงก่อนนะคะเดี๋ยวนกขวดมาให้ดูดีกว่า จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนด้วยเป็นขวดดูเวลโรลของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นบูทรีเซิร์ฟเขาก็จะยังคง dry อยู่แต่จะไม่ได้ชาร์ปจนเกินไป Main majority จะเป็นพิโนนัวนะคะชาโตนี่ก็จะได้กลิ่นพวกแอปเปิลค่อนข้างชัดสตรัคเจอร์ค่อนข้างดีค่อนข้างแน่นแต่ว่าจะค่อนข้าง easy ให้แบบเป็น aperitif ไว้ดื่มก่อนที่จะเข้าสู่อาหารนะคะอย่างที่เราเป็นสีจะค่อนข้างเข้มขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันมาจากสีตัวพิโนนัว คานาเป้ของเรา selection มี 4 ตัวเป็น Chicken Mousse กับ Black Truffle นะครับด้านขวามือเป็น Chicken Mousse กับ Black Truffle Rosso di Marsala พรเป็นกุ้งแดงนะครับจากเมืองอิตาลีมีความหวานในเนื้อแล้วก็เป็นScrambled egg Black Potato on top ด้วยคาเวียร์ Marinade Sea Bass นะครับกับตัวเบอร์กามาเจลแล้วก็เป็น Crispy Rice Cracker กับกรอบกุ้งอร่อยมากมีท่านชอบบอกว่ากุ้งอร่อยมากกุ้งแล้วก็ตัวมันฝรั่งกับคาเวียร์ตรงกลางเป็นตัว Scrambled egg ครับใช่กุ้งมีความเนื้อเด้งแล้วก็หวานจากธรรมชาติเชิญได้เลยนะครับโอ้ไม่ได้วางไว้ให้ทั้งจานหรอจะเป็นพาสโซราลจะเป็นเดินรอบๆครับจะไม่ได้วางทิ้งไว้ครับประตูเล็กๆด้านข้างวางของได้เลยนะครับ Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to La Grande Dame. It's a pleasure to greet you tonight for this very special event. I'm so pleased to present you, as you've seen him maybe earlier tonight, Chef Jean-Denis, who comes straight from the Chateau himself, Château Palmer, the private chef. And we're lucky to have him tonight, and we curated a special menu for you tonight. So I really hope you will enjoy that. Of course, as we all know, tonight is not only about the food. It's especially about the wine. It started so beautifully well with the excellent champagne we had tonight. Thank you very much. And the Château Palmer tonight, we have the two most important people from the Chateau. So I don't know what's left in France. I think the Chateau, but otherwise we've got everything here. So we have Monsieur Thomas, who's the CEO of Château Palmer, and Monsieur Sébastien Menut, who's the export director. So I'm sure both of them will be able to discuss and talk about the Chateau, about the wine during the evening. But I'm sure Mr. Thomas would like to say a few words, and maybe Chef Denis as well, just to wish you bon appétit. I think he's joining me, but I wish you bon appétit on myself, and I'll see you later. Thank you very much, Chef Alain. Thank you, Clean Top, for inviting us tonight to this beautiful place. I'm going, of course, introduce Château Palmer and the wine that we will taste tonight. But first, I would just like to explain why, in a place like Château Palmer,
we have a chef. Château Palmer was, a long time ago, a farm. And then Château Palmer, like most of the wineries in Bordeaux, became a pure vineyard in the 60s and 70s and the 80s. A few years ago, we decided to change our philosophy in making. So we went from productivism to biodynamic approach. The biodynamic approach is very simple. It's just to see a place like a living organism with a lot of different elements. So we are not just vine growers, we are also vegetable producers, we produce fruit, we have cows, we have lambs. We are farmers. Well, we are farmers, but we like to use what we produce on the farm. So we know how to transform grapes into great wines, and you will see it tonight. But we wanted also to be able to use what we produce on the farm to put it on a plate. And for that, we wanted to find an expert. And that's how Jean-Denis joined us 7 months ago to try to design this future. We produce 2 main wines, Château Palmer, of course, and Alter, and we will taste 2 vintages of each tonight, and I will come back to comment those wines. But the first wine we will taste is something quite special. It's a wine that is just produced in a very limited quantity, 2,000 bottles every year. Most of it is kept at the chateau, and few bottles are just sent to our dear friends around the world, especially great tables and great chefs. It all started in the late 90s when the cellar master was asked by my predecessor to clean the historical cellar of the winery, where there are those old dusty bottles. At the bottom of a pile, he found 2 strange bottles. 2 bottles was not the classic dark blue label of Chateau Palmer, but 2 bottles with a white label and with the design of the chateau. Checking the bottles, he saw that not only the glass of the bottle was white, but also the wine was white. Those were 2 incredible bottles of a 1925 white Chateau Palmer. It was forgotten at that time that before the Second World War, we had a very small production of white wine that was dedicated to the owner consumption. And so when I joined Palmer in the early 2000s, the owners asked me to recreate a very small vineyard to make a white wine. And I said, yes, well, that's a brilliant idea. We have to find a good location, but we also have to make something special. We don't want to do the classic Sauvignon and Semillon. But at the same time, we want to do something that is linked to the Bordeaux spirit that is rooted in our territory. So we spent a little time to look for all grape varieties that were from Bordeaux, but that were not used anymore, or very poorly. The white wine you will taste tonight is a 21 Château Palmer Blanc that is made with 3 grape varieties. The first one is a fabulous one that is still used a little bit in Sauternes, and that is called Muscadelle. You will see that all the aromatic of the wine come from this white fruit, etc. The second one is an incredible grape variety that was used in Bordeaux until the early 1800s. That was called Lozé, and then totally disappeared. We were able to find it in the mountains, in the Pyrenees Mountains, where there is still 1 plot left. The Lozé will bring all the minerality and the acidity to the wine. The last grape variety is a very specific type of Sauvignon. You all know Sauvignon Blanc. This one is called Sauvignon Gris, and that will give the spiciness to the wine. That's a beautiful way to start by tasting something that is quite unique and not easy to find. And then again, I have the pleasure to come back and to tell you a few words about Alter and Château Palmer. Enjoy your dinner. Thank you very much. ขออนุญาตนะครับเริ่มต้นจานแรกนะครับเข้าสู่ Special Set Menu Wine Dinner นะครับ
เชฟจะเป็นking crab meat เป็นสลัดนะครับผมเสริมมาพร้อมกันกับตัว cauliflower เป็นรูปแบบมูสครับผมออนท็อปด้วยออเชต้าคาเวียจากปารีสฝรั่งเศสจอยครับ จานแรกคืออร่อยมาก ชอบที่แบบว่าเนื้อมันแบบเนียนกรีบเลยอะรสไม่โดดเลยอะดีมากๆ เห็นไหมว่ามีคาเวียร์แล้วก็คิง crab แล้วก็จะมี cauliflower อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะอร่อยมากเลยอะ 2017. Thank you. จานร้อนนิดนึงนะครับสำหรับจานนี้นะครับจะเป็นโฟกราคาเฟ่ครับซึ่งเขาจะเสิร์ฟอยู่บนออนเนียนทองดองนะครับที่มีแบล็กทรัฟเฟิลผสมอยู่ด้านบนนะครับเป็นแบล็กทรัฟเฟิลจูเลียนครับแล้วก็จบท้ายด้วยโฟกราเอสพูมาครับซึ่งจะเป็นโฟมที่ทำจากโฟกรานั่นเองเอ็นจอยนะครับ อันนี้เป็นแก้วที่สองนะคะหอมมาก ดีมากเลยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแพรกับจานที่สองหอมมากเวอร์ร้อยไหมนะ มันเข้ากับไวน์มาก มันเข้ากับไวน์มากๆเลย มันเป็นมูสที่แบบนุ่มอะนุ่มมาก Just to say a few words about, well, the first red wine you have, and then the second you will have. In Bordeaux, in the great Chateau, in the great classified Gras, there are two wines produced. The first wine is what we call the Grand Vin, so the main wine. And then there is another wine that is called the second wine. What is a second wine? A second wine is a wine that is made with the young vines that are not producing enough good fruit to make the Grand Vin, or the terroir that in a specific vintage are not doing well. That's what we had at Château Palmer until 1997. Our second wine was called La Réserve du Général. And then in the late 90s, we wanted to change things. We wanted to make not a second wine, but a wine with another identity, a wine with another personality. So we studied our vineyard, we study our land, we study our soils. At Palmer, almost half of our vineyard is based on a very classic type of soil that we have in the Margaux appellation. This soil is called gravel soil, pebbles brought by the two rivers, La Garonne and La Dordogne, from two mountains, the Pyrenees Mountains and the Massif Central Mountains. Those pebbles, those gravel soil, have around them dirt, and what you will find mostly in the Margaux appellation is a very light type of dirt, a sandy type of dirt. So light gravel soil is what you find the most in the Margaux appellation, is what we have in half of the vineyards at Château Palmer. And it's what we use to produce Alter-Ego. So basically Alter-Ego is all what a great wine from Margaux can present, made by Château Palmer. A wine from Margaux is a wine that is always very aromatic, is a wine that is always very delicate. We call the wine from Margaux feminine wines. We have two vintages tonight. The 17 to start. That is a very classic vintage in Bordeaux. Classic vintage means that we had a mild and balanced summer and that there is no excess in the wine. Beautiful aromatic, delicate tannin, nice acidity, freshness. It's all what we are looking for in a great wine from Margaux, in a great wine from Château Palmer, in a great Alter-Ego. We will have a second vintage that is a little bit different, that is more exuberance, that is a vintage where we had a beautiful, hot and sunny weather in the summer. A wine that will express more body, again, more explosivity in the glass. Think pairing
try to understand why the 17 was chosen for the course we just had and why this 15 was chosen for the turbot that we will have right now. Thank you very much. Pleasure. Cheers. What time do you open? 5 p.m. 5 p.m. Same 5 p.m. Same every bottle. All the reds. All the red wines. So the 2 Alter and the 2 Chateau, you're gonna have after these ones. The white wine 30 minutes before. So we open at 5 p.m. and we double decant everything. Or double decant. You decant, you put back in the bottle. Like a quick aeration, and then we let them rest in the bottle for 2 hours straight. And How about the white one? The white one. white wine in the ice 30 minutes before. Oh. When you were starting to enjoy champagne, we were opening it. Just to wake up. That's it. 1 จีดแก้วนี้คือ1 5 โอเคแก้วใหม่1 5 แก้วใหม่คือ1 ก้านหนา 5มันหอมกว่า โอเคครับไปแล้วนะครับตัวนี้จะต่อด้วยปลาเทอร์บอทจากแอตแลนติกนะครับ จะเป็นปลาแฟลชฟิชที่อยู่ก้นทะเลเสิร์ฟมาด้วยกันกับโทเมโต้ฟอนกาเซ่นะครับ มีเป็นชิคเก้นจูสแล้วก็ซอสเซมัชชูทานได้อร่อยนะครับตัวปลาจะเฟลเวอร์ด้วยใบเซจนิดนึงครับผมใบเซจจะลักษณะเหมือนใบที่ท็อปอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้มันเมนูเหมือนกับที่เสิร์ฟในเลอนอทุกวันปกติปะ อยู่ในซีซั่น2 ซีซั่นที่แล้วครับเคยเสิร์ฟแต่ว่าเป็นเราจะอีกแบบหนึ่งครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยมต่างไม่เหมือนกัน ไม่ แต่ว่าอินกิเดียนเหมือนกันเลย อันนั้นก็เสิร์ฟกับไวน์ขาวถูกป่ะแค่แบบอันนี้ว่าเธอบอร์ดเสิร์ฟกับไวน์แดง อันนั้นพายลิ่งกับไวน์ขาว ตัวซอสเดียวกันหรือเปล่าซอสนี่เป็นชิคเก้นจูครับตัวนี้เสิร์ฟเป็นไวน์แดงใช่ จำไม่ได้แล้ว คือเธอบอกนะมันเป็นปลาเนื้อขาวใช่ไหมแต่ว่าเขาอะเอาไปใส่กับซอสไก่ชิคเก้นจูอะแล้วมันแบบเหมาะกับไวน์แดงแก้วนี้มาก มันคือหอมมากอะทุกคนอันนี้คือ2012อันนี้คือ2015แล้วก็12 Thank you No, next to the. อันเนี้ยพริกหยวกเลย I'll let you photo shoot. อันนี้คือพริกหยวกแรงมาก จริงเหรอ สำหรับจานนี้จะเป็นโคชบริทนีบลูล็อบสเตอร์ครับผมที่เสิร์ฟคู่กับโบนแมโร่นะครับด้านล่างครับจะมีเชสนัทพิเร่ครับบาร์บีคิวเลนทิลส์แล้วก็จบท้ายด้วยเลดฟอร์ดซอสรีดักชั่นครับนะครับ มันเค็ม โบนมาโร่กับ lobster มันปนกันไป ไม่เคยเอาโบนมาโร่กับ lobster มากินด้วยกันไปก่อนตลอด This is one of the best lobster lobster with red wine ใช่จริงๆมันก็จะ2012มันก็จะเข้ามากกว่าจริงๆอะไรแล้วก็กลิ่นมันก็จะแบบกลิ่นมันจะแน่นกว่า pairing with Château Palmer 2012จริงวันนี้ได้มากินจานนี้คุ้มแล้วอะ lobster กับไวน์แดงแล้วเป็นไวน์แดงบอร์โดด้วยนะสุดอะ Can I have some more 2012 Of course. This is one of my favorite pairing of the wine dinner. Yeah, I not taste the next course, yes, but beef steak, beef tenderloin with the red wine is ordinary, but Ever had beef with the uni? yeah. See, it's not ordinary. This is lobster with the red wine, Bordeaux left bank, not right bank. It's more interesting. It's very good. The sauce is very, very good. The sauce, we do a lot of research, a lot of the drinking. I'm glad you enjoyed. We do it here a lot. Chef Alain, he has a recipe as well with the lobster, with a very reduction of sauce. I do with red wine or champagne, like full on no white wine. Try to modernize a little bit the pairings. Again, I'm so sorry to interrupt you for a few seconds. We were talking about Alter Ego, we were talking about light gravel soil. It's now time to discuss Château Palmer. Château Palmer is something that is quite unique in the Margaux appellation. Château Palmer as a wine is unique for 2 reasons. The first reason is the type of soil
that we use to produce it. Remember, gravel soils, pebble, sand. That's what you find in the Margaux appellation. In our estate, we also have a very specific type of gravel soil where there is much more clay than what you would find in the rest of the appellation. And those terroirs, those soil, are the one we use to produce Château Palmer. So that's the first reason why Château Palmer is quite unique. The second reason is a grape variety thing. The main grape variety of the Médoc region is Cabernet Sauvignon. A long time ago, one of my predecessors had a crazy idea. This guy loved Merlot. And he said, well, I don't know why everybody is keeping using the best spot to blend the Cabernet Sauvignon, while we could also use those very good spots to plant Merlots. And that's what he did. So when most of the property of the Médoc have their Cabernet on the best location and the Merlot on the lesser ones, at Château Palmer, we have, of course, great Cabernet Sauvignon on good location, but we also have Merlots on good terroir, and very old Merlots, planted in the 30s and the 40s. So the combination of those gravel and clay terroir and high percentage of Merlot in our wine, and Château Palmer in particular, makes the wine so special. You remember when I tried to describe Altrigo, I used the word femininity. When I like to describe Château Palmer, I would use just one word, velvety. So the tannin structure of our wine is of course very elegant, very refined. There is a sweetness that is very, very unique. We are tasting two vintages tonight. The 2012 vintage, that's the first one. I love this vintage because it's a little bit like having two vintages in once. The Merlot were very exuberant because the weather condition that was just exceptional, beautiful. Then when we were done with the Merlot, we had a little rain that just slowed down the ripening process of the Cabernet Sauvignon. And so the Cabernet are very classic, very pure, very fresh. And the combination of the two made the 2012 that is showing exceptionally well tonight. The second vintage that we will taste is one of the top vintage of the last 15 years or 20 years, the 2009, one of the most charming vintage in the recent years, with a perfect summer condition to ripe the fruit. It's a little bit more Latin, a little bit more exotic than the 2012. And so you will have this image of gravel and clay, old Merlots, beautiful blue sky to ripe perfectly the fruits. I hope that you are enjoying the dinner as much as we do. And I have the pleasure to talk to you later, maybe around the table. Thank you. There we are, Château Palmer 209. So this will be 42% of Cabernet Sauvignon, will be around the 46. 52 Cabernet Sauvignon, then you have Merlot, almost 50%, and a little bit of Petit Verdot to finish. So it's very persistent, very intense flavor. Okay, we will continue with your lovely main course. Wow. So you will have on the bottom the green one, which is a little spinach pulp. So it's spinach which is blended basically with a little bit olive oil, salt and pepper, very simple. You got some Wagyu beef from Australia, grade 8 to 9, and uni, some sea urchin on top. ใช่มันต้องกินกับอันเนี้ยแหละปี 2009 นวลมาก ข้นกลิ่นมันต้องเพิ่มความหวานอูนิเข้าไปสุดมากวิลลี่กินเลยเร็วๆ เดี๋ยวมันไม่ร้อนนะพอกินเร็ว ว้าวโดนอูนิไปนิดนึงด้วยนั่นดิเราควรจะเติมอูนิได้รู้ป่ะบาคุณเกิดแล้วกินกับเนื้อสไปซ์เดียวที่เขาใช้คือเกลือ That salt is enough but this chef is very surprised me เขาดีไซน์มาให้เป็น perfect pairing ไงเฮ้ยเรามาชิมแบบดีกว่ากินbeef without อูนิก็ดีปกติไม่ชอบเนื้อสไตล์นี้เลยอ่ะแบบทำดิบอะแบบเนื้อเฉยๆก็คือแบบดี Basic.
From Sauternes 2019. It's not from Palmer. No, Palmer doesn't produce any sweet wine. Oh, it's Sauternes. Thank you. Thank you. ขออนุญาตนะเพราะตัวนี้จะเป็นแพรซาเบลนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยช็อตเบ็ดวิสกิต2ชิ้นประกบกันนะครับผม ส่วนด้านในจะมีเป็นโพชแพรกับองดูวีซาบายองนะครับ ซอสด้านขวามือจะเป็นเรดเบอร์รี่ซอสกับผลบลูเบอร์รี่ทานคู่กันครับผม ที่น่ารักมาก enjoy ครับ I keep request this. This is a very exclusive request. So be fast and don't show anyone. I will keep quiet. Don't show anyone. Huh? Sure. ได้กินชีสด้วย Here we will pay for. Scanning the last one. ถ้าเขาหายเลยหรือเปล่าคนไทยว่ะเฮ้ยแต่แบบสนุกมากอ่ะ สนุกวันนี้สนุก กิน2,900เข้าไปเราตัวคือดรอปหมดละ นี่ขนมหวานแล้วนะคะเพทิโฟขนมไข่ เหลือ2,900 มากะลอง โเคปะ ทาร์ตอะไรสักอย่างแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลต ไหน ต้องอิ่มได้แล้วนะ เพราะว่านี่มีชามาแล้วนะคะ สั่งจัสมินกรีนทีนี่กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นของที่เขาให้มาหลังจากที่เรากินเสร็จนะคะ ก็คือแบบหอมมากๆแล้วก็คือไม่ได้กินคานาเล่มานานมากเลยต้องจัดซะแล้ว